Aba babaire nibasiima Mukama ahabw'abanyambabazi kubakwatiraho bakabombekyera oburaaro obwahiire. God will see you through. Let me tell you, there is nothing that happens without a reason. Tihaine ekintu ekikubaho hataine ekikireetsire, hatariho reason. I think Madam Headmistress, from that incident, you know abantu abokukunda Rushanje nibaahi, abokukwendeza nibaahi. Bwanyima y'okusya kw'ekyombeko ekyo, ab'eitendekyero ngu bakeeterera enduuru omu minisitule y'eby'obwegyese kubahwera beitu tibaabahwera. Ministry for example pledged 5 million I've never seen it here I am these are Ugandan children we are an USE providing low cost education. Ebiriho nitwabaire tubyombekire na hati nituteekamu omukono kwonka na gavumenti nitugishaba nayo etuyambe ahabw'okuba abaana abakukurira omu ishomero eri abakushomera omu ishomero eri ti ba church kwonka n'abaana b'eihanga. Ninshaba ngu abeegi bataahi bangye naimwe mwegye munonga kwenda ngu tukaayamba abandi ahakuba naitwe dormitory yaitu batuyambire. Yes. Omuganda ekereziya eya Mabonwa omu disiturikiti eya Ibanda etongwize ekyombeko ekirahwere abakristo okutunga entaasya. Professor Rev. Father Peter Kanyandago, Episcopal Vicar niwe ajwekiire Archbishop Lambert Bainomugisha aha mukoro ogu. Nka Paulo natugambira ngu eki oriyo nokora hati ariija akukuratiire ashangeho omusingye, haza niiwe omukuratiire oyombekireho otakashenya kiri. Omu mashomero abiri, ashatu, ana, kubagambira amazima abaana baingi tibakaripotingire. Ka zibe eza purayimare, ka zibe eza sekendure. Jane Bainomugisha, omuny'ishengyero-kazi ahabwa disiturikiti eya Ibanda niwe abaire ari omugyenyi mukuru. This is a church development so nituba nitwenda ngu church yaaba eine development nk'egi neeba negiyambaho omu ntunguuka omu bintu ebindi ebi barikuba nibakora. The church needs money because of the activities it is engaged in, the maintenance of the priests, their fuel, their travels, other projects, the workers, we need money. Gashakwa Timothy Mushabe na Ben Muhoozi.